Siap? Keluarga B. Mari. Yang penting ose menang, se yang mana pilih. Astaga. Yang penting se menang. Kalau kalah, sama saja. Menang, menang, menang. Seng bisa ini, reket ini seng bisa. Reket, biasa apa, lihat, lihat. Reket ini seng biasa pada orang pake. Makanya beta kalau masih beta pake reket lama. Ada isi samua tu. Wah, beta yang Makanya seng bisa. Siap. Sabar. Lumayan, lumayan. Dia bilang, dia pesan, "Eh, kalo mo pulang kasi pa beta roko dua batang." Ih, dua batang paskali. Ose mo makang kaya mo isap ka, kaya biking kanyang. Jadi pokoknya main bulu tangkis ini kan memang jangan paksa, muda-muda lah. Ya? Apa? Andre? Pasti jantungan. Jantung. Oh, jauh kali. Iya. Belum 50 lagi ya? Belum. 60. Sehat tadi. Orang bilang bermain ini masih kedar, masih batere, tapi jangan deh. Iya. Tahu diri lah. Main tahu-tahu diri lah, tapi kalau bisa dua, yang bisa, masih bisa dua. Kalau cukup satu, ya main suka ringan. Berarti keringat. Saya itu karena raket ini su di atas. Lima. Dia hari Jumat pilih ya. Hari Jumat, hari apa itu ya? Ruangan. Ya, apa, aula di atas. Iya, aula. Lagi, lagi, Pak. Tadi gimana? Dia kasih bola, bola tambah mundur sadiki lai. Pak, saya pokoknya salah satu lah. Biar lain, tapi jangan nafsu. Iya, Pak. Mana ada angka apa barang mau bawa ke rumah? Iya, Pak. Ayo, Pak. Siap. Iya, Pak. Sehat aja. Sehat. Olahraga sehat. Iya.